Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Komisi 4 DPRD Banjarmasin memanggil Badan Penanggulangan Bencana Daerah wan Dinas Sosial Banjarmasin terkait kesiapsiagaan dalam menghadapi ancaman musibah banjir. Rapat bersama BPBD wan Dinsos ini dalam rangka mengatasi pencegahan wan penanganan bencana di Kota Seribu Sungai, khususnya bencana banjir. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin memanggil Badan Penanggulangan Bencana Daerah wan Dinas Sosial Banjarmasin terkait kesiapan siagaan dalam menghadapi ancaman musibah banjir jelang tengah hari Kamis 18 November 2021. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Nor Latifah, wayah takuni Prima TV mamadahakan, rapat bersama BPBD wan Dinas Sosial dalam rangka mengatasi pencegahan wan penanganan bencana di Kota Seribu Sungai, khususnya bencana banjir. Karena sesuai dengan nang disampaikan BPBD, bila banyu sungai dalam beberapa hari ini terjadi pasang surut, ditambah dengan intensitas hujan nang tinggi, sehingga menyebabkan adanya potensi terjadinya banjir. Politisi Partai Golkar ini pun berharap instansi terkait dengan kebencanaan ini harus siap wan memiliki peralatan nang lengkap dalam mengatasi wan menangani warga. Ya, kita sebenarnya tidak berharap adanya banjir di Kota Banjarmasin karena mungkin sudah ada trauma di awal tahun di 2021 kemarin. Nah, dalam hal ini kami ingin memastikan minimal dua dinas ini, BPBD dan Dinsos ini harus siap ke depan untuk menghadapi bencana banjir ini. Baik itu dalam hal penanganan, dalam hal pencegahan dulu, ya kan, pencegahan, kemudian juga penanganannya, kemudian dari segi peralatan, SDM, dan anggaran. Kita pastikan ini dulu. Bu, kalau lihat dari pencegahan ini sudah terlihat tak, Bu, pemerintah kota nih, Bu? Kalau dari pencegahan tadi menurut informasi sebenarnya dari koordinasi sudah dilakukan, tetapi kita juga tidak, apa, melihat dari realita, melihat dari, apa namanya, peralatan yang dimiliki oleh BPBD ini memang masih sangat minim. Jadi tadi ketika sudah dipaparkan inventaris yang dimiliki BPBD dalam hal baik itu pencegahan, baik itu nanti penanganannya ini, kita menyarankan harus ada lagi diusulkan karena kan kita ini dalam tahap pembahasan anggaran tahun 2022. Jadi jangan sampai nanti ketika banjir tidak siap untuk, apa namanya, ini penanganan banjir tersebut. Kepala BPBD Banjarmasin, Fahrurrazi menyatakan, Banjarmasin sudah menaikkan statusnya menjadi siaga darurat bencana banjir. BPBD terus meningkatkan kesiapsiagaan walaupun kondisinya masih normal, dikarenakan adanya beberapa daerah di Kalimantan Selatan ini sudah ada nang banjir. Kalau terjadi banjir, ya, kita sisi peralatan sudah siapkan. Kita juga sudah koordinasikan dengan beberapa pihak, ya, untuk khususnya dengan para relawan-relawan. Kalau itu terjadi bencana, ya kita akan turun semua. Kalau memang itu masyarakat perlu evakuasi, ya kita akan evakuasi pada titik-titik yang aman. Kemudian juga dinas sosial jika dia sudah menyiapkan sisi dapur umum ataupun mungkin bantuan-bantuan sosial, dinas sosial sudah siap. Peralatan dan poskonya gimana, Pak? Peralatan posko, peralatan posko untuk sementara dengan status yang sudah ditetapkan ini kemungkinan kita akan bangun posko. Informasi tadi dari pimpinan, kemungkinan posko sementara kita di pemerintah kota dulu. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Iwan Ristianto menyatakan, naiknya status kesiapsiagaan banjir maka Dinas Sosial menyiapkan lima posko bencana atau dapur umum di setiap kecamatan. Posko ini nantinya untuk menangani pengungsi korban banjir. Sedangkan titik-titik pengungsian, ujar Iwan Ristianto, akan dilihat dari wilayah nang terdampak banjir. Sebelumnya juga mengadakan rapat lintas sektor beberapa SKPD yang diinisiasi oleh BPBD, ya, BPBD. Jadi kesiapan masing-masing SKPD dalam penanganan apabila terjadi banjir. Misalnya kalau misalnya titik pengungsiannya, maka kelurahan dan kecamatan akan melihat di mana nantinya yang, apa namanya, tempat representatif apabila terjadi banjir, tempat pengungsiannya di mana, seperti itu. Berarti makanannya di situ jua atau anu jua lah? Ya, kita kalau untuk dapur umumnya kan menyesuaikan, melihat karena mungkin kita kan membentuk, membuat dapur umum di tempat banjir, lokasi banjir kan. Iya, iya, iya. Nah, paling tidak mendekati tempat pengungsian. Makanya sementara dipilih dulu seperti pengalaman sebelumnya itu ada di kecamatan. Di kecamatan dulu kita bentuk, sementara kita akan bentuk dapur umumnya, itu akan disuplai nanti kepada tempat titik-titik pengungsian korban banjir.